Esurap Urkang bangso si karhidampo asar lamthe asonsi methang Karbi akhei atum hako phisar phusar akai ahut pen kevanbom Rongker, church, namghar ahem kipri ahut langdun dingsi lamthe isi kipudun amatsi ave. Bonta mondir ahem kipri ahut abangke KAAC EM Madhuram Lekthe sitame angseng tong kachibidunsi keche kebi aso aphan keraikomdun angthek kachepaklangdun. Ahok, kedamtang Arkoi niphai 22 arni Volongkom Aji mate Bokolia irrigation along arun ripin kedo keche kebi aso atum kacherai thip adim along KAAC pen tharle dam-etlo. Bangso ketharle dam ahut arun ri pensi kacherailo apotsi kardom kardi adim aklong jasemet Rongker adovan, namghar, church ahem do-an sitame pripon-etlo. Bonta tovar akung along kekim tan keche kebi aso atum kardom ahem mate mondir kipridam ahut abangke Madhuram Lekthe adim along an paledunsi aseng tong chibidun pen papri longledet. Kardom kardi ahem lapu-an kachinghon pulote Rongker adovan, namghar, church kipri ahut kopi apotsi Madhuram Lekthe aseng tong chibidun haihedetlo. Mondir kipri ahut aseng tong chot kali, amethang chedamphlut pen kekham khedun set Madhuram Lekthe komatlo. Bangso alam lake pherangke amei along Karbi kachesong arat atum kaningje alamthe arjusinang. Ta lapen anpar pini Rongker adovan, Rongker ahem pini katerek ahut pini Madhuram Lekthe haladak akeng tak chibidunde, pini Rongker aphan mo ladak ilitum arnam arni adovan alangpong ahem kapatong ahut abangke dak akeng tak chibidunde. Tame hadak mondir katerek aphan ma hadak akeng tak chibidun tasi raidun thip nithom apor ang pisa nithom among terek ko alangli Karbi aso ma mane komat aso lo alangli. Madhuram Lekthe pu Lekthe akur Karbi kalima? Lekthe akur konat pensi kelong ma, laso alam Volongkom Aji arat do-an charjudamtha. Ahok, ladak Rongker adovan, namghar, church seta lake arnisi angbongsi tharledet athe lake aron ri mate illegal pulote illegal. Sitame laso mondir ketharleji ahut Madhuram Lekthe chevangplutsi nithom an apor kachohangdun. Pulote nithom aphi an abangke tharle noi he. Lasi mondir keterekji ahut Madhuram Lekthe chidunphlut pen nithom an arni kehangdun pen pini arni anta kopi athesi tharle damdedet. Laso alam Karbi arat atum munthi dam pametha puta ningje ponthu. Hala abangke neli det le karju ne Karbi Anglong along Karbi arat do-an ke Volongkom Aji arat ta charju-ik tha laso alam abang. Hadak chorkli chophe chovek arat a-Karbi atum charju-ik tha, Madhuram Lekthe, Lekthe akur ke komane parok akhei ma mane Karbi akhei ma hala abang charju-ik tha. Hadak Volongkom Aji arat atum. Haladak nang langji na pulotangte mondir aphan kapinem ke nelitum ta Hindu arnam kardomdet. Ladak do-an atum ta Hindu arnam karnam kardom saise. Sita Hindu arnam ardom same aron atang pen pini namghor hadak do, namghor ta arnisi arni tharle phulut. Rongker adovan do arnisi angbongsi tharledet. Church do, mosjid do arnisi angbongsi tharledet. Hari ilitum halaso mondir aphan do choklo, murti do, hormu do, terek oi puthai avelo. Aron klemnoi, puja klemnoi, pima klem klem to. Aron pachoklim pen halaso mondir abang kalite terek oi he. Alongprek ta mondir do hala terek noi. Jongsi eviction klem aron ateng ning chapame si ton ne non ke Karbi Anglong, Karbi alongri, Karbi Anglong arlo, Karbi arnam arni kechak Anglong arlo alongsi hadak Rongker, karkli adovan abangke arnisi vet lata haladak abangke aingho pen lamthe isi chonode laso Madhuram Lekthe kehai. Tangte halaso mondir aphan ke pini pini dun pote hala ke neli ke rat ahong jai laso alam patenglo, kapaklanglo. Karbi Anglong arat non dak live nangkelang statement kipi karjulong atum an laso alam par munthi pen Madhuram Lekthe kehai mondir terek re aphrang haladak amethang chidunphlut pen hadak lamthe kapaklang abang kopi apot koson apot lapen pini arni pi apotlo tharleledet ke Karbi kalang ma kalima pu halaso lamthe abang Karbi Anglong la lakh pho Karbi arju-ik tha. Lasi bangso alongle along kedo-an abangke aron ri apotsi Rongker adovan, namghar, church lapen mondir punoi tharle-et nangpo. Kopima kelang anta tharle-et nangpo puta ningje ponthu. Illegal anta illegal lo. Illegal anta illegal dak pading uji lam ave. Lasi kaprek Rongker adovan ta tharle-etlo, dak mosjid ta tharle ponlo, church ta tharlelo pulote mondir ta kapajok ni kam avelo. Athe lake government alongle lo, government alongle along ke jongjung ahem ta chikim dam longlelo, department akam, department office pen akaprek hadak ke klem dam longlelo pusi, dak kopima kiphri phre kapangjok dolang an ke lake tharle jap nangpo, dak lake mondir le pu pen kapangjok nai ta lake aron ta avelo pusi nelitum ke mane ningje daklo. Si lata prapjin pen tharle nangpo lahenlo kipudunji. Lasi Karbi Anglong arlo kedo lakh pho a-Karbi atum anta Madhuram Lekthe amethang chedun plut pen mondir kipri along kekham khedun pen pini arni anta kipri damdedet abangke Madhuram Lekthe Karbi ma kalima arjudam pametha puta Litsong Rongphar pen ningje ponthu. Madhuram Lekthe ke hai mondir terek re aphrang haladak amethang chedun plut pen hadak lamthe kapaklang abang kopi apot koson apot lapen pini arni pi apotlo tharleledet ke Karbi kalang ma kalima pu halaso lamthe abang Karbi Anglong la lakh pho a-Karbi arju-ik tha. Lake neliphan le nangkarjunei kali, dak non press meet kedo atum mane arpu dochot kali, Karbi pu atum mane arpu dia saise lo. Lasi halaso abang ta neli abang ke klardak pen labang ke ne pachini-iklo lason thot. News report, KTV News.